Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Khe tini ni bo video chung tini ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai nai mani bo panda wo ma kabo ou. Tini ni bo video chung bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni chini khupor thaiha thai ni taoh wo chung uchih khnalai na. Khe taoh wo bodei khe khupor phai ou bo, USA akhe Albania haktor, bo haktor khongnoi bai khe bo United Nations Security Council wo keha resolution tuisa mi miya Sukra sal wo. Khe abo resolution tuisa yagmo khe bo Russia haktor Ukraine ni hatheh khongbroi rao no seih ye lamo tini referendum khe ri mi hing ye boro wo vote ri ri ye Russia rao Ukraine ni hatheh khongbroi no seih ye lamo abo le illegal sei are hing ye bo USA bai Albania haktor bo brao tini resolution tuisa mi United Nations Security Council wo. Khe aboro vote ma onglai ha, khe bo United Nations Security Council wo haktor khongba khebu permanent member, akhe tre haktor khongchi khebu non permanent member bo sini ni baoh panda wo elect ong ou. Khe bo haktor khongchra borao ni bsing yo se vote onglai ou. Bo resolution no tini pass khe nai de, khe bo resolution no tini reject khe nai de. Khe bodei khe bo resolution tuisa yag thing yo chini India haktor pho no vote ma ri mi, bo bosi saisinoi bosi kholpheh hamo bosi bai bosi saisinoi bosi kholpheh naima bosi, boro khe chini India haktor pho non permanent member ong ye tong mi bo United Nations Security Council ni. Khe boro wo chini India haktor tini Russia ni against wo pho no vote ri ya, akhe Russia ni favor wo pho no vote ri ya khe chini India haktor vote se ri ya ongkhaoh ye thanng ha, abstain khe thanng ha. Khe bo resolution tuisa thing yo chini India haktor keha chouh tini abstain khe ya, boro wo China haktor, akhe Gabon, abo ni Brazil, bo haktor rao tini bo Russia ni against wo pho no vote ri ya, akhe Russia ni favor wo pho no vote ri ya khe vote abstain khe ou. Khe boro wo bo United Nations Security Council wo bo resolution tuisa yagmo yakgu thaohsouh khe Russia haktor brao ni veto power no use khe ye bo resolution no tini boro tini reject khe ou. Khe bodei khe bo United Nation no jeba resolution tuisa yag pho tini mungha bthai baihkhouhmai ya, bo United Nations Security Council ni permanent member ong ye tong mi bo Russia haktor pho, akhe Russia ni thing pho no tini veto power tong bai ye. Khe bodei khe sei chini India haktor tini Russia ni against wo vote ri pho no mungha chuh ya, akhe Russia ni favor wo vote ri pho no USA rao bai chá ya ong droi khe bodei khe ong bai ye chini India haktor tini vote se ri ya ongkhaoh thanng mi, abstain khe thanng mi. Akhe chini India haktor sa ou boro wo tini bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni solution le tini kauma salaimo ni deing yo se tuikhlai nai, abo ni khui ye le mungha buju ong nai ya are hing ye chini India ni bo representative bung tini sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe se bo United Nations Security Council wo chini India bo abstain khe ha, bo thanngnai Sukra sal wo resolution tuisa thing yo. Escalation of rhetoric or tension is in no one's interest. It is important that pathways are found for a return to the negotiating table. Keeping in view the totality of the evolving situation, India decided to abstain on the resolution. Khe bodei khe sei khe boro wo bo thanngnai Sukra sal, bo sal wo no Russia haktor tini declare khe sa ha, bo Ukraine ni hatheh khongbroi bo, Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhzhia, bo region khongbroi boro wo bo ha rao le taoh wo Russia ni ha se ong ha, akhe tini nching yo le bo hatheh rao ni sahka wo muisan chai khe Russia ni sahka wo direct khe muisan chai yagmo se ong nai, abo ni yak pherao nai bo Russia haktor tini yak pherao thing yo nuclear boma no pho no use khe maimo se ong ye thanng ha. Khe bodei khe se taoh wo Russia khe tini officially khe declare khe ha, bo hatheh khongbroi le Russia ni ha se ong ha are hing ye. Buskang ni sal wo Ukraine haktor brao ni ha pherao ye se ela ni ong khe Ukraine ni sahka wo nuclear boma rao pho no bo Russia haktor tini khuikhlai maimo khe se ong ye thanng ha. Officially khe bo Russia haktor wo United Nations Security Council ni deing yo tini mungha kau ba mungha mthaohmo khe tuikhlai mai ya ong ye tong ou. Taoh ni jora wo bo United Nations Security Council ni keha permanent member ong ye tong mi Russia haktor pho. Khe bodei khe se taoh wo khupor phai ye tong ou, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo nching yo. Khe bodei khe Russia haktor bo Ukraine ni hatheh khongbroi no brao ni ha hing ye declare khe paimo ni yakgu wo khe bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung tini keha video Telegram wo post khe sa ye khnari ou. taoh wo Ukraine haktor NATO ni membership lanama ni baoh panda wo apply khe ha are hing ye bung abo video wo keha lekha wo bung tini sign rao khemo rao bung tini phnuh ou. Khe bodei khe se taoh Ukraine haktor NATO ni membership lanama ni baoh panda bung apply khe ha are hing ye sa ou. Arphuh no officially khe bo NATO ni bo form de, NATO ni membership lanama ni form de abo le tini srai khe mchi souhmai ya, tma hing khe chung nuh ou bo Finland bai Sweden NATO ni membership apply khe phuh rao le NATO ni chief bo Stoltenberg se bo keha form ba keha file yaphaih khaoh ye ri ou, aboro se sign ma khe ou. Khe abo dei sole ong ya bo Zelensky bo video post khemo le Zelensky bai tini bini tre official rao brao se tini sign khemo mungha se nuh ou. Abo ong ba ye buskang ni sal wo dai di de bo Ukraine haktor NATO ni part ongnai de abo no tini srai khe samai ya. Arpho bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung samo ni deing yo khe fast track NATO ni membership lanama ni baoh panda bung apply khe ha are hing ye miya souhkra sal wo bung video post khe sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe sei khe arpho no taoh wo chung nai ye nai khe bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo bo NATO ni haktor rao Ukraine no tini nangkhruh hoih ye tong ou, Ukraine haktor NATO ni part ong ya pho. Khe khnang yakgu wo NATO ni part ong ye thanng khe Ukraine haktor, arphuh le Russia Ukraine ni sahka wo tini mui sancha khe NATO ni jongil bthu se bo Ukraine ni defence wo phai nai, Ukraine no tini drao ri ye laruh nai. Chung joto si ye tong ou bo NATO khe keha military group sei, bo haktor khongkhol phehchi ni, khe abo haktor khongkhol phehchi ni ro ni sa, ro ni sa khe jongil bthu thum ye se Russia ni jongil bthu bai tini ro wo ron khelai nai. Bo Ukraine haktor NATO ni part ongpai ye thanng phuh le. Khe bodei khe sei taoh Ukraine haktor NATO ni membership lanama ni baoh panda wo fast track membership lanama ni baoh panda wo apply khe ha are hing ye sa ou. Khe bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung bodei khe sapaimo ni yakgu wo khe bo USA ni President Joe Biden bung Russia ni President Vladimir Putin no tini tikna ong ri ou kraoh khe. Abo khe brekhe saphi hing khe bo Joe Biden khe bodei khe sa ou, bo tini USA rao akhe tre allies country bo NATO ni haktor rao taoh wo zai sei, brao ni ha no tini drao ye laruh man baoh panda wo inchi keha ha no pho tini drao ye laruh nai, bo NATO haktor rao bodei khe drao ye laruh man baoh panda wo zai ongpaimo se are hing ye bo USA ni President Joe Biden bung tini sakhlai ye khnari ou. Akhe bung tini tikna ong rimo bo Russia ni President Vladimir Putin no bung bodei khe sa ou, Mister Putin, tini kaham khe mchi di, tini ta mchi kro di nung, chung bodei khe taoh wo bo NATO ni ha rao no inchi keha no pho chung tini being no ri ya, chung chini ha no drao ri ye laruh man baoh panda wo chung zai sei are hing ye bo USA ni President Joe Biden bung tini sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe se taoh wo hawang phai ye tong ou, boro wo bo Ukraine haktor NATO ni part ong ye thanng phuh wo, boro wo Russia bo Ukraine haktor ni sahka wo mui sancha khe NATO ni jongil bthu rao se Russia ni jongil bthu rao bai tini ro ron khelai nai khe bodei khe ha manang wo se tini ron onglai ye thanngma tini hawang phai ye tong ou. Khe abo ni bser wo miya souhkra sal wo bo Russia ni President Vladimir Putin bung bodei khe sakhlai ye khnari ou. Taoh wo chung bo tal sning kaha Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo, akhe bo ron onglai thing yo gbangma brouh ni praing phano choha, abo ong ba ye bo ron no tini mthaoh nai nang ha, abo ong ba ye chung bo Ukraine bai tini kauma salai ma ba panda wo chung zai sei, akhe Ukraine haktor rao nrao ni slái pathon rao bera di, akhe chung bai kauma salai ye bo ron no tini mthaoh lai sna are hing ye bo Russian President Vladimir Putin bung khe palsaing ye tong ha. Taoh wo khe miya bo souhkra sal wo no bo Russian President Vladimir Putin keha ceremony yo bung bodei khe sa ou, khe bo no tui ye bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung khe kau pherao ye sa ha. Chung tini kauma salaimo ni deing yo bo ron no mthaoh ma ong khe, bo chung tini kauma salai nai, arphuh no Russia ni President Vladimir Putin tong song ha le chung Russia ni President bai kauma salai ya, Russia ni President tini kta phai khe abo bai chung tini hamle man ba panda chung kauma salai nai, are hing ye bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bung khe tini sakhlai ye khnari ou bo souhkra sal wo. Khe bodei khe se taoh wo jang, bo Russia khebu Ukraine ni haktor, bo Ukraine haktor ni hatheh khongbroi sihpai ye lam ba ye taoh khe bung bo ron no mthaoh ni naiphi ye tong ha, akhe jang Zelensky khebu brao ni hatheh khongbroi sihpai ye lamo ni baoh panda taoh wo tini thaoh ni mchu ya ong ye tong ha, khe bodei khe se taoh wo khupor phai ye tong ou. Khe nrao le brekhe ma tong, bo taoh wo bo Russia ni President Vladimir Putin tini boro no mthaohma ba panda wo pal saingmo boro wo bo Ukraine ni President Volodymyr Zelensky le tini kauma salai ye boro no mthaoh nai de nang, akhe boro wo Zelensky brao ni ha pherao pai ye lanaima de tini saohthaih nai nang. Buktui di khe buktui samung le bo buktui ha balamo le kaham khe ma tong, akhe tini bo Russia ni President Vladimir Putin bung pal saingmo bono boimo de ham no, akhe boro wo Russia ni President Vladimir Putin bung pal saingmo no boi ya tongmo de ham no. Nrao le brekhe ma tong tola wo comment section wo comment khe siri ma nrao joto no pho no makchai ou. Khe abo thaoh ya ye bo USA rao miya souhkra sal wo bo Ukraine haktor no tre 12 billion ni bo slái bathon rao no rihoih nai are hing ye bo USA rao tini sakhlai ye khnari ha. Khe bodei khe sei bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo nching yo ni khupor thai ya thai ni ang nrao no sa ye khnarimo. Nrao mchi souh ya ongmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sung di, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh wo jora bo video no like ri ya khong khe keha like ri di, tola wo je mungha comment khe di, nrao ni comment, nrao ni like rao nuh khe se ang pho bodei khe ha manang ni khupor sa ye khnari ma kha bahcha ou. Malai phi na tre keha video wo ha manang ni khupor rao no tui ye chung salai na.